زندگی این نتیجه به حقیقت تبدیل دادن فکرهایی است که در سر شما با وجود میآید. برای زندگی رو عوض کردن اولین درجه باید که ما و شما فکرانی خودمون رو عوض کنیم. با تمام شخصانی که در زندگی شما نگاتیوی تاثیر میرسونن صحبت کردن، گپ زدن، معامله کردن، مناسبت کردن قطع کنید. اگر اهمیت داده باشه دوستان عزیز، بسیاری از شخصان موفق روی دنیا با آن همین سخن برآمدهای خودشون سر میکنن، توصیه‌های خودشون سر میکنن که میخوایی که زندگی عوض شود، اولین درجه فکرانیت رو عوض کن. و برای چی عوض کردن فکرانی اینقدر مهم است امروز با شما صحبت می‌نماییم. ببینید، وقتی که ما و شما فکرانی خوب و سازنده داریم، ما و شما میتوانیم که مقصدهای نیک و آینده‌دار رو با نفع مردم در زندگی خویش داشته باشیم. وقتی که ما و شما مقصدهای نیک داشته باشیم، ما میتوانیم که حرکت‌های نیک کنیم. وقتی که حرکت‌هایی که نیک شد، در ما عادت‌های خوبی انسانی پیدا می‌شود. اولین درجه یک عمل رو وقتی که شما چندین مرتبه پای هم تکرار میکنید در یک وقت و ساعت، این عمل با عادت تبدیل می‌یابد. و هنگامی که در شخصیت شما عادت شد، این عادت‌ها خاراکتری شما رو تشکیل می‌دهند. خاراکتر گفته این جمع صفات‌های دخوانی و پسیخولوژی هر یک شخص رو میگویند که وابسته از آن همون خاراکترش آدم رفتار و گفتار و کردار می‌نماید. و هنگامی که شما خاراکتری خودتون رو عوض کردید، شما میتوانید که زندگیتون رو عوض نمایید. و همین هم برعکس، اگر که شما فکرانی در سطح پست داشته باشید، مقصدهای خوب نمیمونید، حرکت‌های ناخوب میشود، عادت‌های ناخوب میشود و خاراکتر هم خاراکتری نمیشدنی میشود. و البته که زندگی شما به سطح بلند و به سطح پستی میرود. امروز من برای شما یک متدی رو پیشنهاد می‌نمایم که کمک میکند که شما توسط آن همین متد فکرانی خودتون رو عوض نموده در زندگیتون پیشروی شود. دوستان عزیز، اون چیزی که من برای شما گپ میزنم این یگان گپی هوابلندی نیست، از پیش خودم نیست. چیزی که من برای شما گپ میزنم این همش از تجربه شخصی خودی من است. من همین چیزا رو خوندم، دیدم، آموزش گرفتم از شخصانی موفق و همین رو در زندگیم عملی کردم و همین برای من نتیجه خوب داد. و من هم میخوام که برای شما زندگی شما انا همین عملها نتیجه خوب دهند. اولین درجه برای فکرانی رو عوض کردن این شکرگزار بودن است. آدم‌ها میگویند که با آن چیزی که ما و شما شکرگزاری می‌نماییم وای زیاد شدن میگیرد. برای همین اگر چیزی که شما در زندگی شکرگزاری میکنید وای هم زیاد شدن میگیرد و از آن چیزی که شما دویم ناراضی هستید در زندگی و جلب میکنید، انا همون مشکلی، انا همون پرابلم در زندگیتون زیادتر شدن میگیرد. برای همین یکمین راهی عوض کردن فکرانی شخصیت این جلب نکردن است. من زندگی خوب ندارم، درآمدی خوب ندارم، فرزندانم مرا گوش نمیکنند، دوستانی ناخوب دارم، جای کارم بزیب است، معاشم کم است. انا همین سخن‌ها را ما و شما دوستان عزیز باید که از لکسیونمون، از گفتن، از فکر کردن نسبت همین سخن‌ها دور باشیم. جلب کردن رو، شکایت کردن رو بس کنیم و از همین روز عبارتاً شخصیتی باشیم که از هر چیزی که در زندگیمون داریم شکرگزار باشیم. برای شما توصیه میدیم که یک تا بلاک نوت شکرگزاری کنید و در بلاک نوتتون هر سحر نویسید از آن چیزی که عین حال شما دارید در زندگی، از آن همون شکرگزاری کنید. شکر کنید از آن که خداوند برای شما باز یک روز خوبی دیگر داد، از آن که شما یک مرده نان یافته میخورید، از آن که فرزندان خوب دارید، همسر و عائله خوب دارید، از آن که یک جای خوبی کاری دارید که از آنجا یک معاش خوب گرفته زندگیتون را پیش برسید. شکر کنید که شخصیتی مسلمان هستید، به دنیا آمده اید و از تمام چیزی که شما در زندگی دارید، از چشم بینا، از گوش شنوا، از زبانی که برو است و گپ میزنند، از دست و پای روانی که دائم در حرکت هستند و از پای ریسکی خویش هستند، همه این بایگری ها رو با یگان ثروتی روی عالم خریده نمیشه. دوستان عزیز، اینا شما شاید که نفهمید
баъде ки оянда ҳамин яке аз неъматҳоро аз даст додед, баъд ба қадраш расидан мешавад ки дер мешавад. Барои ҳамин аввалин дараҷа шикоят карданро бас мекунем ва шукр карданро сар мекунем. Ва шумо мебинед ки дери дер пас аз як моҳ шукргузорӣ дар блокноте ки шумо ташкил мекунед, зиндагии шумо чӣ хел дигаргун шуданро сар мекунад. Дуюм, бисёртар китоб хонед. Китобҳое хонед ки дар ана ҳамун соҳае ки шумо фаъолият менамоед, ё ки дар соҳае ки шумо истеъдод доред, ё ки дар соҳае ки шумо мехоҳед ки развития дошта бошеду пешравӣ дошта бошед, ана ҳамин китобҳоро бисёртар хонед, дӯстони азиз, ки духовни, психологически ва эмотсионални шуморо шахсияти мустаҳкам гардонад. Китобхонӣ яке аз фоидаҳои муҳимтаринаш дар ҳамин аст ки дараҷаи фаҳмиши шуморо баланд мекунад. дараҷаи фаҳмиш гуфта онро ман дар назар дорам ки масалан як имконияти олӣ мебиёяд, шумо вақте ки дараҷаи фаҳмишатон баланд бошад, шумо меравед дар ҳамин мушкилӣ имкониятро мебинед. Аммо одаме ки дараҷаи фаҳмиш надошта бошад, вай меравад доим мушкилиро мебинад ва доим бо ҳамин мушкилӣ сарбасар мешаваду норозӣ мешавад. ё масалан як мисол мебиёрам, агар ки шумо хоҳед ки фаҳмед ки дараҷаи фаҳмиши шумо дар кадом сатҳ ҳаст, шумо ҳамин чизе ки дар зиндагӣ ба чашматон меафтад, шумо ҳамонро метавонед ки ба дараҷаи фаҳмишон муқоиса кунед. Масалан, як шахсият мегӯяд ки ман мошин мехарам ва ана ҳамин мошинамро ҳар рӯз ҳай мекунам, меравам кор, меоям хона. Ва дар ин ҳолат чӣ рух медиҳад? Вай мошина мегирад, мошин барои вай актив намешаваду пассив мешавад, яъне чизе ки вай чи дар оянда расходи зиёда талаб мекунад. Мошин заправка дорад, мошин ремонт дорад, мошин масъала мехӯрад, мошин вай бо гаиё меқапанд, бо дигару дигар чизо. Лекин як одами дигар, одаме ки дараҷаи фаҳмишаш паст аст, як одами дигар ҳамин мошина мехараду дар такси метиҳад, аренда метиҳад, ҳар рӯз ҳамин мошин ба ҷое ки расход шавад, барои одам 300 сум ё ки 500 сомон доход мебиёрад. Ин дараҷаи фаҳмиши одаме ки мишлениш бой аст, фикрронии сарватмандӣ дорад, ҳамин аст. Ман абихел фаҳмондамтон, яъне он чизе ки шумо метавонед истифода бурдан барои ки он ки ба шумо фоида биёрад, ин аллакай аз он шаҳодат метиҳад ки фикрронии шумо дар сатҳи хуб аст, дӯстони азиз. Ва якум шукргузор будан буд, дуюм китоб хондан, сеюм ин ҳаракат кунед ва бисёри вақт дар интернет, дар ютуб, дар дигар сомонаҳо наворҳои мотиватсионӣ, наворҳои омӯзишӣ тамошо намоед. Ва як тавсияи олии дигар ки ман мехоҳам барои шумо диҳам, дӯстони азиз, новобаста аз он ки чӣ қадар даромад доред, ҳар моҳ 10% аз даромадатонро барои сарф кардан дар шахсияти худ истифода намоед. Масалан гӯем агар даромади шумо 3000 сомон бошад, ҳар моҳ 300 сомонаша барои хондани китоб, харидани китоб, харидани видео омӯзишҳо, гирифтани консултатсия аз шахсони муваффақ, аз шахсоне ки шумо мехоҳед ки ба мисли онҳо фикр кунед, гуфтор кунед, рафтор кунед, зиндагӣ кунед ва ҳамин хел муваффақ шавед ва дигару дигар чизо. Ин барои шумо кӯмак мекунад ки дараҷаи фаҳмишатонро баланд кунед ва дар зиндагитон дигаргуниро худатон ба дастони худатон созед. Ин бениҳоят муҳим аст. Ва чорум тавсия ва аз ҳама тавсияи муҳимтарин ин аст ки шумо метавонед дар зиндагии худатон анҷом диҳед, ин бо тамоми шахсоне ки дар зиндагии шумо негативӣ таъсир мерасонанд, суҳбат кардана, гап задана, муомила кардана, муносибат кардана қатъ кунед. ҳамин одаме ки дар шумо бовар надорад, ба шумо негативна рафтор мекунад, доим дар пеш шумо мебиёд, ноид мекунад, аз зиндагӣ норозӣ аст, кӯшиш кунед ки аз ҳамин гуна одамон бигрезед, дар кор нестед. Фақат кӯшиш кунед ки қатъи шахсиятҳои шиштухез кунед, рафту омад кунед, гап занед ки аз шумода дида омнитар бошанд, мудритар бошанд ва зиндагии хубтару беҳтар дошта бошанд. қатъи ин гуна шахсон шумо азоб мекашед, лекин бисёр чизҳоро меомӯзеду оянда шуморо ба мисли ҳамин шахсиятҳо муваффақ мешаведу зиндагии хубро барои худатон месозед. вале агар ки шумо имрӯзам болои шахсияти худ кор накунед, шукргузор набошед, омӯзиш нагиред, бо шахсони хубу муваффақ ҳамсуҳбат нашаведу ва ёра тавсияҳоша гӯш надиҳеду аз рӯи ҳаваё амал накунед, шумо чӣ хеле ки диру зиндагӣ мекардед, ҳамон хел бо далчи зиндагӣ кардан мегиред. яъне бо фикрҳое ки шумо дирӯз доштед ва имрӯз агар ҳамон фикрҳо бошад, зиндагии шумо ҳамин рӯза мисли дирӯза мемонад, ҳеҷ вақт алиш намешавад. барои чӣ? Барои он ки
زندگی این نتیجه به حقیقت تبدیل دادن فکرهایی است که در سر شما چی است با وجود می آید. اینا فراموش نکنید. چی فکری که در اینجا باشد وای خواهید نخواهید یک روز نه یک روز در زندگی شما به حقیقت تبدیل می یابد. و وظیفه اولین درجه شما این است که آن همین فکرهایی که در معینه شما جا میگیرند آن همین فکرهای سازنده باشند. کاری کنید که فکرهای رزروشیتلنی، فکرهایی که همه را میشکنند، نفع نمیرسونند، منفی هستند، این خیلی فکرها نباشند. چون که با این خیلی فکرها هم زندگی خود، هم زندگی نزدیکان خودتون شما تنها میتوانید که به سطح پست برید. با همتون موفقیت، بردباری، برکت کار. از 10 دقیقه زیاد شد که صحبت میکنیم. اگر که نوارهای ما برای شما پسند باشد حتما کانال ما رو به دوستانتون توصیه دهید دوستان عزیز و نوارهای ما رو پدیلیت کنید تا اینکه دیگر آدم‌ها هم نفع گیرند و زندگیشون رو عوض کنند. موفقیت، بردباری، برکت کار. خداوند نگهبانتون باشد و یار و مددگارتان. لایک و پادپیسات و پدیلیت رو فراموش نکنید.